Lamding Forest Rents Lapen Administration atum Chelangsi Longle Eviction asai Kirengpon. Denarong Bharat Pathu Aklamalong Kechengsi Jirsong Cup Football Championship under 13 Lapen under 16 Aparman Kapaman Pon. Nili Brongasar Ami Song Inkoira Pli Lapen Basa Piami atum Arnisia Aparman Cherok Tokami Kangnipon. Karbi Aron atang pen Kathimika rong pipi aphan pe arna napen voker tabji aphan pura aong bika singti ahem kahumridam. Neli Birta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Bisonat Karbi live kelangwer kaching honarat donafan kardom nang pajereklo kardom. Tane pini arsik jit lapen soda ge Birta non angton pen arjekta. Lamding Forest Rents Lapen Administration atum Chelangsi Longle Eviction asai Kerengpon. Lamding Forest Rent Lapen Administration atum Chelangsi Longle Eviction asai Kirengpon. Non malam Lamding Forest arlo alam ketu arar atumapan Lamding Forest Rents Lapen Administration atum Chelangsi patolong lelopusi hadda kido arar tum ahem arit kipripi Lapen ajo penang an arar tum kisung keponan. Bisonat Karbi live kelangwer arat do anapan pini arsik jira berta putot thanpachini tu le thotlo non malom Lamding Forest arlo along kedo arat atumapan Lamding Forest Rents Lapen Administration atum Chelang Pepsi padolong lelu pusi hadda kedo arat atum ahem arit ki pripi Lapena jok penang an arat atum kisung kephonan. মই সমগ্র হাটুগাড়ী জোতা লৈ মই অসমৰ মানুহৰ আগত মাপ খুজিবলৈ বাধ্য আছো। দ্বিতীয়তে মই 10 গুণ কৈ যদি এটা তথ্য প্ৰমাণ দিব পাৰে তেন্তে মই 10 গুণ কৈ তেওঁলোকক হেৰি কৰিম আৰু আদালতে যি শাস্তি দিয়ে মই এতিয়া প্ৰস্তুত। আমি যে বিচাৰিছো লামডিং বনাঞ্চলখন বেদখলমুক্ত হওক সেইটোৱেই হৈছে তেওঁলোকৰ একমাত্ৰ হেৰি লামডিং বনাঞ্চলখন বেদখলমুক্ত বিচৰাটোৱেই হৈছে মোৰ অপৰাধ। মোৰ একমাত্ৰ অপৰাধটো হৈছে লামডিং বনাঞ্চলখন বেদখলমুক্ত হোৱাটো বা লামডিং বনাঞ্চলত তেওঁলোকে জানে মই গছপুলি ফ্ৰী দিছোঁ পুনৰ বনানীকৰণৰ কাৰণে। এইসকল মানুহে পুনৰ গৈ লামডিং বনাঞ্চলত দখল কৰিব বুলি আমি পুনৰ বনানীকৰণ কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু এইটোৱেই হৈছে তেওঁলোকৰ একমাত্ৰ অভিযোগ যে মোক পুনৰ বনানীকৰণ তেওঁলোকে গম পাইছে ইতিমধ্যে আৰু লামডিং ৰিজাৰ্ভত যোৱাৰ বাট তেওঁলোকৰ সকলোখিনি বাট তেওঁলোকৰ বন্ধ হৈ গৈছে। গতিকে এতিয়া যাকে বিচাৰে তাকে তাৰমানে এলিগেশ্যন দিব বিচাৰে তেওঁলোকে। নাই মোক আগুৰি ধৰা নাই, মোকতো সংবাদ মাধ্যমে মাতি আনিছে। মই ৰাতিপুৱাই আহিছোঁ সংবাদ মাধ্যমৰ মাতা সংবাদ মাধ্যমে আমন্ত্ৰণ কৰি মোক ইয়াত আনিছে যে লামডিং বনাঞ্চলৰ বিষয়ে কওক। মই গোটেই দিন যোৱাকালি মই লামডিং বনাঞ্চলৰ বিষয়ে কৈছোঁ, এতিয়াও মই কৈ আছোঁ যদি তাৰমানে এটা তথ্য প্ৰমাণ আনে মই থানাতেই আছোঁ। Karbi Anglong Pen Orun Inti Katha Report Bisonat Karbi Live. Lakhain ko rapom Nilip MSC constituency ke parlo Sanglang ke hat picnic spot aklamalong Nilip Rongasar ame inko rapli asong lapen basa pi ame atum arni si apartment cherok tokami kangnipon. Karbi Rongasar ame Nilip aro lapen inko rapli asong lapen basa pi ame Nilip aro atum chelang petpen arni si apartment cherok tokami ke parpon. Labang so ame along chepahim pu pon lake Karbi Rongasar ame Nilip havar ame pu Bidu be Kongchon bang bapuram rongpi lapen basapi Nilip havar aro keja atum mepi ompu tobipi Nilip aro abasapi ame Kongchon bangpi Rosmi teronpi basapi Nilip havar ame lapen alohi aman pen kachitong dun lake ojit rongpi dun mepu Karbi Rongasar ame tiripi ame rotom terang chief convener song engkoi rapli litson rongphar chief convener song engkoi rapli atum chetong dun lapen me along kejai ponke Karbi Rongasar ame ahin pen ke mang pon do o laso angmong pen traditional village council abangke chunji dogdog loputa kachitong aradangno jaipon lapen non apor inglong aso virji dogdog aporlo asong che jongje pin pen ning isivet e pengvet e klai vet ke donangji aporlo inglong aso kivir porlasi hei kivir vedet ji aphan arjap thep nang puta than pachenipon
Lapenan parta song ingkora plia chief convener Litson Rongphar kaning jeke risim kang tang ke ot song trok asong atum karbi monsam lamdon kachitok akaprek puduna thayawi sita aja hok appoint mate kachitok alamte inglong aswa phan ke pawirji lapen keche aswa phan ja kong kipi ponji alongsi jasemet nelitum kham keji lapen jongsi pachun bor idat pulote council ki pria sai sita claimji pusi pachini pon lapen me kijura hot moniram tero lapen lunjir esang pen kachuro alonjir lun ponsi mei ing samjin pen pachun panlo lapen gamrai season tum na tum kaching vai pon lapen na tum kemang ko pipi loso apa klak tak lan kachini ma si jasmen pet bangke pinil tum kaching vai pon bangke nilip hawar long da song ko rapli pen si kibilo tema song ko rapli polo dak se rong asar tum doyat lo kaprek prek tum dak song prek jam song si jasmen pet pini bangke rong asar tum si tum kaching vai si jasmen pet il tum non inglong so polo tang na il tum thang adim ke il tum kai ke ta tum che than wer lo tum inglong so da kachari kachalam na ja kong da rong asar tum penang ja kong do rong rat tum penang ja kong do system me geng sang so tum bang bidilang no pen central government la state government tum bidilang no pen near ne labang so han 1954 penta labang so aron karbiang long labang so rong sarto maja kong jasmet pet kupi mahala bangke pinere pacha exercise on develop la pusi palu bom la pusi lem bom la pusi dip bom lo lason taxi halbang so put taxi pin jasmet pet la dakla nilip hawar long mada rong sarto men chelang pet cheto pet pen tum so cherok to komai lapen ke claim kidam nang jiang kung kupi mahala pen karbi khelong kachirap lo kisung doana lang kapre kala san la pu kaching vai kachet han la pu hala bang lo jasmet pet bangke la se jasmet pet nilitama kemang nilitama kar i bangke akan kemang ke dopikul tum long sta me jasmet pet esona kemang bangke la bangke rong asar tum rong ora tum inglong aso tum ke methang charai kom long bai rong ru batum ka chukim la bang so rong asar tum ja kong thedung tema la se hala bang so arona teng pen det ki kim hala bang so arona teng pen sir tum la bang so rong asar tum kopi ma hala bang so ja kong teng pen rong asar tum pinang ji la ban hala so teng pachok nang ji kali pulutang te itum an so se armung ben tum radet ka chitu hala bang so ka che song nai te tum ang kung teng konang kok ji nang tum la so long ison ba ka kichun nang tum chet hek bolong ma nang tum ka kiche song pen nang bong non jasmet pet bangke nilitum customary lo bangke nonang rong asar tum nang ache song pen non bange chuni kang lo tema lapan adon thu bangke non la so tvdc bang non claim bom lo stame la bang so tvdc ke claim long pen pinier ni ani tum ke akisung bangke non ke long kisung doan karbi ke long kopima akisung doan bangke jasmet pet akisung bangke kachethak lapen ikuet keto tekte lapen pasan chom krai joni se pinier jasmet kisung lasi rong asar tum hanjong se la bang so tvdc da menang chuntang lo lapen customary lo se menang chuntang lo pen jasmet tum non kachingrum phantai tum hala ang ising ang ingkung si bangke kachingrum phan bangkel tum ardi bipon lasi non bangke karbi ke chatai mate karbi tang te karbi ku hala bang so ardi si karbi chatai tum pang tang nang pola pentum hala bang si chito nang po hala bang lo jong se pasan chom krai polutang lage ningkan pharu suri pile tum che song bosame ke hai ni lo lapen kichuni yang theke tum na hokalong am de lasi non rong asartment che to pet chelang pet pen tum kanang che song ben ningkan phi phonang che song ben tum non customary lo mitum nang kichunang thek long lo som tvdc ta tum nang kichuni yang thek da hala bang si tum na che char lo nang tela non la risim kang tang ke ora song la pen non ke doboma sarkar tum ang bong piece court ka che tolong close 2.3 labang so along na tum pilo pudun pa la si jasmet pet ke la so close 2.3 la song throga tum risim ke or tum alang monsam ban pen monsam lam don chitok pen hala tum puduna thaibe hala bang so lam ap sitin apherang ke tum theng no sitin mailong de nil tum ke thege ninje lo hala bang so long mang alang tum kopine ka ches kaching thora mo development package man hara tum pudun thai hala bang ningarong lo sitami labang song bong pen close 2.3 aja ka close hala bang so close sin nil tum kroi thek thek bojot alang le tum ka kham khedun pola pul kali lasi labang so song labang so close 2.3 long labang so MOS 2021 long kopima kana hoke thedunga close mukha ke lake team karbeng long tum ke chokchi central government lapen state government tum a bidilang no lapen team karbeng long tum atum hanta state government tum aking ke kokraya joni si alang tum ta thangnat puduna heder lasi labang so close 2.3 lapen ajak isi ne close dang hala so close bangkel tum ke alang chen etik mange chesong bomji lage kroi kre niltum ka chesong bang ta ke dam tangar ni benel tum na chesong bom bang masila bang so bang chen etik ke tum pusi chesong bom si dam bom po nang tum non aprang ka bang jip lang ke nang tum la labang so close 2.3 yong si chundet boten nang tum pilo ke claim non po kan lasi labang so close 2.3 yong si chundet pulutang la ke karbeng long nang kivir mane karbe khai nang kivir lo
geng sang so tum non ang ke jok kutho de towar belang tema samela ke towar si thopi bang khangjang lo sila jong si chundet pulote lake karbi khei ke nang kiwir je towar ke lake chechar da khangjang lo lasila bang so ka implement me de je phan bang ke iltum council me phinang kok ji kali pulote ne karbi anglong ra det inglong so det chi topen party song thorom chi pipin ben nonapor ikuwer ar jap thip pen kache song nang je hala bang so por la hala bang so kache song pen si tum non la bang so ka implement mang ta khang thip nang ko Karbi Anglong Choki Hola pen Onilson Rongphar la pen Siloni Jan pen Govin Tiso report Bisonat Karbi Live Piniadun Thuabirtan non angton pen Arjika Denarong Sport Association mate Tihek pen DSA ahin pen Patir Piponsi Denarong Bharat Phil Pathu Aklamalong ke Chengsi Arta Kregethom mate Under 13 la pen Ninkan Kre Trok mate Under 16 upon Jirsong Cup U13 Lapen U16 Football Championship Kapaman Pon Denarong Sport Association mate Tihek pen DSA Lapen Karbi Anglong Morning Star Football Academy mate Tihek pen KAMSFA atum Patir Piponsi Patumi Phaikuni ni Phai Sirkep arni Denarong Bharat Phil Pathu Aklamalong ke Chengsi Jirsong Cup Under 13 Lapen Under 16 Osomara Phan Matha Ponsi Non Awekemi Ariso Aphan Kapathu anatu Ansosei Kengkam Pachijor Ponji Lapen Non Awekemi Ariso Atumaphan Okpran Kemisen Atwar Kengkam Pachijor Ponji Aphan Matha Ponsi Bangso Jirsong Cup Under 13 Lapen Under 16 Football Championship Pangcheng Ponlo Pusi Pachinipon Labangso Jirsong Cup U13 Lapen U16 Football Championship along Kechengsi Pathupon Samilangso Football Academy Lapen Dhentakhat Football Academy Under 16 Arta Ausomara Phansi Pangcheng Ponsi Dhentakhat Football Academy atum Kethek Sarajok Samilangso Football Academy aphan Goal Pumni pen Parem Pondetlo Lapen Under 13 Arta Ausomara tum Angbong Lake Samilangso Football Academy Lapen Dongmukak Football Academy Angbongsi Athu Ponlo Lapu puta pathu ke thek ser ajok goal isisi chetha ponsi ke hai kerem patini ponnangji pusi Tribegar Chitur ponsi Dongmukak Football Academy atum ke thek chet ajok chepa hai pondelo Labangso Jirsong Cup U13 Lapen U16 Football Championship ke Chengsi Kapathupon along Manpeng pen Kachitong Dun lake Karbi Anglong Morning Star Football Academy Principal Anparta Karbi Anglong District Press Club Amepu Digonto Teron Lapen Kasa Dun Meipu Anparta Denarong Morning Star Football Academy Coach Borsing Pro Lapen Orun Lekhe Cut News Assistant CEO Lapen Jorbi Rongphar Lo Thanbang Lapen Mongol Singh Be Lo Thanbang Lapen Denarong Sport Association Akongchun Bang Thorom Singh Ingti Lapen Bipul Milik Denarong Sport Association Abarim Pathubang atum Chetong Dunsi Ingsam Jinpen Kecheng Siajai Megalong Pachun Ponlo Labangso Jirsong Cup U13 Lapen U16 Football Championship along Kang Saiduna Bangpu Ojitimong Kasa Referee Lapen Jiten Milik DSA Referee Lapen Suresh Terang DSA Referee Lapen Rajib Be DSA Referee atum Ahin Pensi Ingsai Pon Karbi Anglong Dogmoka pen Sing Rongpi report Bisonat Karbi Live Lakhain koi Singhason ke Parliament rong Phararong Kensing Rongpi Lapen Lina Ingtipi Asupi Kathimika Rongpipi Aphan Pe Arnan Lapen Voker Tab Dongmukak Sing Teron Arong Aong Bikas Intiahem Kahumridam Lakhain koi Singhason ke Parliament rong Phararong along Kensing Rongpi pen Lina Ingtipi Asupi Akibisi Kathimika Rongpipi Aong Akibi Bikas Inti along Pe Arnan ke Hangdam Lapen Nihu Angdeng lake Voker Tap Angdeng ansi Klempon lo Pusi Pherang kiang no Nang Pachinidun Chethan nameme lata hako pen isi karbiatum aron lo Karkli kaphejo pangri pangdon ke klembom asonsi lata isi karbi aron binong lo Hako ahut binong wopo binong jangre saipukong saipume binong wopo apiso abang achikle aphan kelang selet kachene kaholo kecho kijun langle pipa jerje amat binong jangre abang arnam mandetlo apit binong wopo asupi dolo anke keso
chongkreng marjeng lokhu lokplep choche jonje angke sanglang sangli kelang along keklang a ong along juphan hang nangji pe anan hang nangji pusi thandon lo laso tengsin non kathimika rong pipi a phansita a ong akibi along pe anan juphan lapen voker tapta claim pin nangkoklo lapen horbong ke bong throk ansi ingti hem palepon lo pusi pherang ke angno nang pachinidun lapen ken sing rong pi a hema soratum kachirap dun lake kasang teron pi sing rong pi kathe phangchupi lapen lunse po men sing rong pi dor sing rong pi atum cherap dun lo lapen a ong atum ana kachirap dun lake romen ingti bisitro ingti serdihun phangchupi sa kiling pi bulumai kropi atum cherap dun lo lapen sai do anta mesen me pen pachon pon pamelo pusi pherang changno nang pachinidun Karbi Anglong Manjapen Momita Timungpi report Bisonat Karbilai Tane penyi prime time abirta laan pensi kangton eklo kada we phanta kurwang thula pen dome thakme